17 лагьай гьадис имам ан-Нававидин гьадисрикай, رحمه الله. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Абу Яъла Шаддад ибн Авс, сад а сагьабади лугьузва, Аллагь адалай рази хьурай, Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лагьана: إن الله كتب الإحسان على كل شيء. Гьакъикъатда Аллагь سبحانه وتعالىди кхьенва, фарз авунва, важиб авунва, яни инсанрин хиве тунва гьар са шейинал хъсанвал авун, аяр авун, гьар са шейинал. Гьар са шейинал Аллагь Таалади хиве тунва хъсан авун, аяр авун, игьсан авун. Ахьтин чка я, ахьтин чкадал важиб я, ахьтин чкадал мустагьаб я, саваб ава. Яни, месела, диде-бубадиз хъсанвал авун важиб я. Ва я кесиб сада садакьа гун татаввуъ, яни саваб я, саваб я. Ахпа Пайгъамбар عليه الصلاة والسلام лугьузва хьи: فإذا قتلتم فأحسنوا القتلة. Гьатта лугьузва, яни рекьидайлани, яни, месела, зиян гузвай, зарар гузвай гьайванар, гьатта рекьидайлани лугьузва хъсан рекьикь, яни эзият гумир, азаб гумир лагьай чӀал я. Ина дуьз лагьайтӀа, гьатта къисасарни гьиниз, гьи гьадисдиз гьахьзава. Гьатта къисас къахчудай вахтунани, яни гьукуматди гьа чӀавузни азаб, эзият гузвач, яни инсандихъ галаз. Ахпа тек са а вахтар, яни ихьтин ам авазва, истисна авазва, яни гьикӀ вичи писвал авунатӀа, гьакӀ вичиз писвал хъийидай, амма бес гьукуматди кьуна амзава. Месела, رسول الله صلى الله عليه وسلم девирда адан патав бязибур атана лагьана хьи, хесте я лагьана чеб, Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лагьана хьи, фулан девейрин патав вач, гьана деведин нек хъухъ, деведин некни цӀарадин, деведин цӀарадин стӀалар акадарна, гьа некедик хъухъ лагьана, сагъ хьуй лагьана. Ахпа сагъ хьайила кьулухъ чубанар яна кьена, абуру эзиятар гана, девеярни гваз гагьатнавай. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمди итимар ракъурна, кьуна къагъана, гьабуру чпи авур хьтин эзиятар чубанриз, чубанар кьенвайбуру. Пайгъамбардини صلى الله عليه وسلم гьа гьахьтин эзият гьабурузни гана, яни къисас къахчуна. Яни гьахьтин абур авазва, гьа чпи авурвал чпиз хъийидай, ам гьукуматди ийизвай шей я. Жаза. ТахьайтӀа хъсан амзавай шей я. Я Аллагь Таалади инал кхьена лугьузва хьи, إن الله كتب الإحسان على كل شيء. Аллагь Таалади игьсан, яни хъсанвал гьар са шейинал кхьенва. Яни лугьузва хьи, فإذا قتلتم فأحسنوا القتلة. Гьатта яна рекьидайлани лугьузва, азаб гумир, эзият гумир. Эгер къисас яз хьайитӀа, ва я ки зиян гузвай гьашаратар я, гьайванар я ва гьакӀа. Ва мад ихьтин са кьиса хьайиди Пайгъамбар عليه الصلاة والسلام девирда, ягьудди са руш, жаван руш, аял хьтин, за чирвал, къванцик яна кьенвай. Пайгъамбар عليه الصلاة والسلامдини гьа гьам, гьа гьакӀа вичи авур хьиз, гьакӀа къисас къахчуна. Гьадис давамарзава. Пайгъамбар عليه الصلاة والسلام ахпа лагьана хьи, وإذا ذبحتم فأحسنوا الذبحة. Ахпа лугьузва, гьайван тукӀвадай вахтунда хъсан тукӀукӀ. Ахпа гъавурда кутазва, гьикӀ хъсанвалзаватӀа. وليحد أحدكم شفرته, чукӀул хъсан хци авурай, وليرح ذبيحته, ва гьайванни алабарна кӀвалахди рагьат, рагьат, хъсан тукӀукӀ лугьузва. Яни кьам атӀана, гардан атӀузва, и дамарар атӀузва хьи, ви фена чан хкатдайвал рагьат такак. Кьибледихъ элкъуьрна, بسم الله، الله أكبر лугьун. بسم الله лугьун шартӀ я ам гьалал хьун патал, ва الله أكبرни сунна я, والله أعلم. Гьадис имам Муслима риваятнава. И гьадисдин вообще ам, винелай килигайла, идан ам я хьи, Аллагь سبحانه وتعالىди чаз эмир ганва регьимлу хьун, хъсан хьун инсанрихъ галазни ва гьатта гьайванрихъ галазни. Ва чи Пайгъамбар عليه الصلاة والسلام гьар са инсанризни, гьатта гьайванриз ва гьатта жинеризни рагьмат яз ракъурнава. Аллагь Таалади вичи лагьайвал, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. Чна вун анжах лугьузва алемриз рагьмат яз ракъурнава, яни Мугьаммад صلى الله عليه وسلم. والله أعلم. وصلى الله وسلم على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.